Tando comintzamos, no che faghet a tradu. Tando unu saludu a totus dae su sotziu de sa Pro Loco e su sotziu de Sant'Antinu. E torramos gratzias a totus sos sos chi nos sun presentziande custu sero. Torramos gratzias mescamente a sos poetas chi an imbiadu sas cantzones, nd'at arribbadu chimbantasete e insomma non sun pagas, est unu bellu risurtadu. E torramos gratzias Siguramente a Antoni Brundu, a Liborio Vacca, a Paolo Russu, Gianni Chessa e Gianni Meloni po su triballu chi ant fatu e poi bos at a narrer su presidente comente custu triballu dd'ant fatu comente sos 'utios de suore chi an chi bi sun bessios ant fatu unu bellu triballu po po chirrare sas poesias chi poi s'andan in finale. Torramos gràtzias fintzas a sos chi an atzetadu sa proposta 'e sa Pro Loco pro fàghere sa giuria popolare e ca an fatu unu bellu triballu issos puru. An chirradu praticamente de sas poesias chi at chi at chirradu sa giuria tecnica issos poi an votadu onzi poesia e de custas noe poesias Dopo sos votos chi amus a badiare ch'essin sas tres poesias chi chi 'inchen su cuncursu. Comente dda sighimos? Tando prima bi sun sos saludos de sa presidente 'e sa Pro Loco, de su presidente 'e sa Pro Loco e sa presidente de s'assotziatzione de su Sotziu Sant'Antinu, poi sos saludos de s'amministratzione comunale po totus E pustis de custu faeddat su presidente de sa giuria, bos at a narrer su chi depet narrer. E a sos congruos comente comente andat, faghimus gosi, faghimus si lezet tres poesias de sas chi ant chirradu sa giuria tecnica, pustis chi si lezent custas tres poesias semper in ordine comente sun in su libru, aperimus sete bustas dae sa giuria popolare e si comintzat a lezer sos votos. Pustis lezimus àteras tres poesias, pois àteras sete bustas, àteras tres poesias, pois a pustis faghimus faghimus pigare su sa sa cantzone chi at bìnchiu su prèmiu ispeciale de Sant'Antinu, Sandru Piccai, e at a lezer sa poesia chi at bìnchiu e sa premiatzione e totu. Comente che finit Sandro, aperimus àteras deghe bustas e a sos concruos bidimus sas chi chi at bìnchiu de custas noe poesias cale sun sa prima, sa segunda e sa terza. Andat bene? Pietro? O prima Rita, dai. Rita, vieni tu prima, dai. Pietro dove sei? Vieni qui. Buonasera. Eh, non mi piace parlare al pubblico. Ben arrivati, benvenuti, grazie per la partecipazione. Eh, buona poesia, cosa vi devo dire? A Pietro adesso facciamo parlare. Vai, no. Ah, io sono di poche parole. Bene, un'atera 'orta nos bidimus inoghe totu paris po fàere custa bella manifestatzione chi interessat, comente semus bidinde, totu sa Sardinna. E zai sa po chimbe 'ortas cun ocannu chi amus fatu custa. cuncursu in onore de Santu Antinu. Po chimbe 'ortas paris cun sa su comitau de Santu Antinu, sa Pro Loco de sa 'idda nostra at fatu custu bellu cuncursu chi est chi tenet sempre bonos risultados. Isperamus de sighire cun custa initziativa, bisu chi tantissimos poetas de ogna parte de Sardinna mandan sas poesias issoro chi iscrien e chi faen parte ormai de custa pitica istoria chi semus annu cun annu fainde. Sas poesias de ocannu sunt meda numerosas, comente sos annos passados, sunt interessantes cando ddas lezies e cando ddas intendimus inoghe bos eis a render contu de sa de cantu sunt fatas bene e quindi unu gratzie a bisàteros, a totu sos poetas chi an iscritu, a totu sos chi an collaboradu pro mandare adananti custa initziativa, in modu particolare a sa giuria chi at triballadu riunindesi in bidda nostra po diversas bortas, at fatu unu bellu triballu, triballu chi poi benit ancora valutadu de una giuria popolare. Sunt prus de trinta sos chi ant mandadu s'opinione issoro, custu sero ddos amus a intèndere, amus a bìdere, cun s'isperàntzia chi sa poesia chi poi si arribat prima binchet e cussas tres chi 'enin premiadas chi siant de gradimentu de totu is àteros e de totu nois. Gràtzias e bona permanèntzia a sa 'idda nostra, a nos torrare a bìdere cun salude e cun s'istessu interessu sos annos chi an a bènnere. Gràtzias a totus. Maria Antonietta o Salvatore, chi depet, l'unione fa la forza. Gratzias a totus po po esser benios, po esser presentes, nos fait meda piaghere. Ringratziamos sa Pro Loco, s'Associatzione Santu Antinu chi ja de diversos annos si est impitande po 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 jugher adananti custa bellissima initziativa. Jeo chistiono in sardu comente sa sa maggioranza de sos sedilesos e penso chi sa sa limba, in custu casu sa limba chi si usat po fai poesia, siat una mastra de vida, comente nos an imparadu babbos e mamas nostras. Sa limba, cussa chi s'impitat po po sa poesia, ma cussa chi s'impitat in sa in sa vida de ogna die, est una mastra de vida, sun sas usantzias nostras, cussu chi semus, sas traditziones chi mai comente in custu momentu tenen bisonzu de essere difesas in totu sas in totue e custa est un'ocasione 'ona pro difendere totu cussu chi tenimus e cussu chi semus. Custu est cussu chi chi penso, chi sento in su coro e penso chi totu sos poetas chi est inoghe dda pensant comente a mimmi. Gratzie ancora e ateros annos menzus. Salude a totus, gratzie ovviamente a su Comitau de Santu Antinu, a sa Pro Loco, semus giai a su quintu annu chi chi si fait custu premiu 'e poesia ed est una cosa 'ona, quindi est comintzende a essere una cosa importante e nos auguramus e auguramus a issos de dda sighire ca cando chistionamus de sa de s'istoria nostra, de sas traditziones nostras e soprattutto de sa limba nostra chi prus de ogni atera cosa rapresentat s'identidade sarda, est est una cosa importantissima chi non dovimus mai ismentigare e isperemus chi sos zovanos potzant sighire a iscriere ca est sa cosa prus difficile, magari ddu podimus faeddare però cando b'est fintzas s'iscritura est sa cosa prus bella ca cheret narrer ca carchi cosa abarrat. E custa est sa raighina nostra e quindi mai a si ch'ismentigare de custu. Poi semus chistionande comunque in occasione de Santu Antinu e est zustu chi s'ammentet su chi est capitau ocannu, quindi eo pentzo chi dovimus fagher un'aplausu a totu sos cadderis e a totu cussos chi sunt bistados pagu 'ene in cussas dies e como istan gràtzias a Deus bene gràtzias a Santu Antinu, quindi pentzo chi siet s'occasione giusta po po ddos ammentare e e oe podimus festare menzus ca ischimus ca totu est andadu bene, dispiaghet po po sos duos caddos chi Purtroppo non bi sunt però totu sos sos pitzocos chi si sunt istrupiados como istan bene. Su chi cherzo narrer est custu, chi est diventende totu prus dificile. Maria Antonietta prima at nau una cosa importantissima, sa limba est s'initziu e sa fine de totu, ca si che perdimus custu che perdimus nois etotu, che perdimus su connotu nostru. E cale menzus ocasione de fagher unu premiu de poesia de limba sarda in ocasione de Santu Antinu chi po nois est sa festa manna de sa 'idda ma pentzamus chi siat una de sas festas prus importantes de sa de sa Sardinna chi rapresentat s'identidade nostra e s'immagine de sos sardos. Quindi nos auguramus chi custu cuncursu, custu premiu potzat sighire po tantos ateros annos de parte de s'amministratzione Su chi podimus fàghere ddu faimus, semus assolutamente disponìbiles po cualsiasi tipu de azudu e quindi bos auguramus bona festa a totus e bos saludamus de parte de s'amministratzione totu. Saludu a totus e benevènnios. Bos contamus in pacas paràgulas su su tribagliu chi amus fatu comente giurados e su chi at fatu sa sa giuria popolare comente comente est andende innantis custu premiu. Su giura sa giuria tecnica semus in chimbe, sa giuria tecnica est Gianni Meloni, Giovanni Chessa, Paolo Russu, Libore Vacca e deo Antoni Brundu. Gianni Meloni lu connoschides totus, est de Sedilo, Giovanni Chessa est unu poeta de de Torpè, poeta mannu, Palu Russu poeta no Palu Russu poeta mannu isse puru e non solu, ma como 'achet mescamente de de giurau, isse benit de Olbia, e amus a Liborio Vacca, l'amus a connoscher totu cantu, Liborio namus est de Sedilo, est unu l'amus dadu s'alciare de sa bidda, est de Ovodda Liborio Vacca. Eclettico, 'achet de totu, non b'at cosa chi no 'achet Liborio. Duncas, innantis sas sas catzones sunt istadas imbiadas mescamente pro pro email a sa a sa Pro Loco de Sedilo e manu manu chi arribbaban Francesco Frau las imbiabat a deche a deche, namus, a sos giurados. Duncas, cada giuradu, cadiunu a conca sua, at seperadu Deche catzones, sas deche chi li sun aggradadas de pius. Duncas nos semus atopados su trintunu de maju pro chistionare de de custas catzones chi amus seperadu totu cantos e nd'amus a s'agabbu ischertadu deche, deche chi sun deche finalistas, sas deche chi sun arribadas a oje a pro si gherrare su premiu Sant'Antinu. Ma in su mentres, a pacas dies a pustis de chi nos semus atopados, amus isciu chi una de custas catzones, In su nuscu de 'idda in frore de Margherita Frore, est istada premiada in un'àteru cuncursu e duncas nde l'amus bocada fora. Sa die 'e sa riunione amus fintzas seperadu sa catzone chi at bintu su premiu speciale Sant'Antinu, l'at binta Sandro Bricai. Intregadas sas catzones chi chistionaban de s'Ardia e de Sant'Antinu. E sa menzus fit cussa de Sandro Bricai e l'amus dadu su premiu su premiu de sa giuria, premiu speciale. Duncas sas catzones chi amus seperadu, sas deche catzones, antzis sas noe, sun istadas imbiadas a a sa giuria popolare. Sos nùmenes de sos chi de sos de sos giurados popolares bi sun a s'agabu de su de su libru. Nois nd'amus seperadu trintachimbe, de custos trintachimbe giurados bàtoro no an no an torradu su su giudìssiu issoro e duncas amus a s'agabu a sos congruos amus petzi trintunu trintunu giurados popolares. Medas sun de Sèdilo e ma su bonu sun de 'oras. E in mesu 'e custos, totu custos totu custos giurados, calicunu no at chèrfiu a chi su nùmene suu seret presente in su in su librittu. Nois torramus gràscias a totu sos giurados popolares e mescamente a sos giurados popolares chi sun oje innoche. Calicunu est benniu de 'oras, at fatu peri unu viazu longu, so biende a Peppino Fogarizzu de Patada. Peppino Fogarizzu est istadu su presidente de su Premio Patada, in ue s'achiat unu manizu a chi s'assimizat a custu, chin sa giuria popolare. Quindi torramus gràscias a Peppino Fogarizzu, b'est Gian Gavino Vasco de Bortzigale, chi est benniu de 'oras su matessi, Antoni Rossi chi s'at fatu unu viazu de Berchidda, e torramus gràscias a isse puru. Mi so ismenticande a calicunu, artze sa manu si si b'at calicunu àteru chi non bi so. No, de sos istranzos. E poi saludamus totu sos sedilesos. No, nde nde so biende calicunu àteru istranzu, no. Si calicunu mi lu so ismenticande mi devet iscusare. E duncas, sos giurados popolares, ite depian fagher sos giurados popolares? Depian dare unu votu, comente si 'achiat in iscola, a sas catzones. Unu votu dae battoro, in ue battoro est insufficiente, fintzas a deche, in ue deche est ottimo, comente si 'achiat in iscola. Proite non semus no amus cumintzadu dae dae unu ca ca nos pariat lègiu, sas catzones sunt giai istadas ischertadas de sa de sa giuria tècnica e duncas cheret narrer chi sunt catzones bonas. Però si b'at carchi giuradu popolare chi non chi non bi l'est agradada una catzone li dat unu votu basciu, ma comintzamus dae battoro. Si b'at carchi giuradu popolare chi at dadu unu votu pius basciu dae battoro, cussu votu benit artzadu a battoro ca su est est su votu minimu. Sos votos andan dae battoro a deche. E aunimus totu cantu sos votos de sa giuria popolare, a sa 'ine amus a bìere su chi at picadu pius votos, su chi at picadu pius puntos est su poeta chi binchet su premiu Sant'Antinu de ocannu. Chin Liborio, duncas, comente funtzionabat sa, comente comente amus comente amus atu? Sos giurados popolares an imbiadu su votu issoro a Francisco Frau. Francisco Frau a cada giuradu popolare l'at dadu unu numeru, A manera chi su giuradu popolare si est innoche in sa piatza si connoschet in su in su votu in sos votos chi at dadu ca nois sos giurados popolares los mutimus pro nùmene pro nùmeru non pro nùmene. Duncas su giuradu popolare abarrat anònimu pro sos poetas, sos nùmenes sos nùmeros de cada giuradu popolare los iscit petzi Frantziscu. Però si b'est unu giuradu popolare podet bìdere sos votos chi at dadu ca si connoschet in su nùmeru chi l'at dadu Frantziscu, Ca si podet bider chi sos votos chi at dadu isse non bi sun istados mudados e duncas chi est totu totu in regula. Duncas oje Frantziscu at imprentadu sas bustas sos votos de sos poetas e sun istados postos in intro de bustas chi amus a aperrer innoche innantis de bosateros e Liboriu at a legher sos votos chi at picadu cada poesia. Totu innoche. Como, comente bos at nau Frantziscu, amus a cumintzare leghende e Tirotto est arribbau, apo 'idu, podimus cumintzare chin Giuseppe Tirotto. Prego Giuseppe. Comintzamus a lèghere tres catzones e a pustis de custas tres catzones ischertamus, a pustis aprimus sas primas sas primas sete bustas. Sa catzone de Giuseppe Tirotto est Acannu solu dolori, l'acatades sa pazina 'e undighi, lego sa sa motivatzione. Petzi dolore chi s'annanghet a su dolore in domo de su poete. Bestindeli sas dies de corrutu. No est de badas chi impreat duas bortas sa paràgula niedda, nieghedda che sa nèula de malu janile chi non bi cheret pesare, e sa paràgula lagrimi, sas lagrimi, lagrimi, sas làmbrigas de sale e de fumàdicu chi, in sa binza de sa vida, l'abarran che pupujones brujaos. E che gurdones siccos e lunàdicos sun sas màzines pìchidas e ortas de sa catzone, Suspos de dolu, ue non si biet un'iscampiada de sole, ca in su coro de su poete non b'at non b'at cuzone pro àteros sentidos. Funziona? Si sente? No, un po' basso. Va bene, dai. Buonasera a tutti. E imbara. dai. Acannu solu dolori. Niedda assumma una neula ili dia ancora di velta virtudi. I lora prendada li sonni criaduri, scontipigiati comente chi si fiori prossima ad abrissi. Niedda isvidiada secuta isbaglissi innanta li lagrime più salami, in ghiru alla burtemma no asciuttada. Tettera li balchina attesa de rispolta. Calada s'est velinosa la vigna imbolighendela in un sudario de morti, fende in un camposanto de ilcalugli ingudditi pindoloni comente morini crucifissi dolti. Acannu solu lagrime de fummagadu drenta li gugnoli. Acannu vinnennemu biuaru e carraddeddi barre di dolori. Gianfranco Garrucciu. Si sente? No. Buonasera a tutti. Allora, c'è un piccolo refuso sulla motivazione, manca il primo rigo che fra l'altro è preludio al contenuto del secondo, ma l'incipit che è rimasto è muttio, eh, possiamo inventarci una, una finezza letteraria come se ci fosse un'ellisse, manca la frase, ma muttio potrebbe essere un motivo della poesia e non toglie granché diciamo, a tutto il contenuto, però per amore della verità, avendola scritta io, ho voluto precisare. Aia sognato una nai, canto d'un sogno fidolo d'animo in altirio, in loco di costrizioni e di patimenti. Motivo che moi l'attrivo d'una partenza e nai pensata per i denti in mare calmo, sicura da protà in loco onde possono fiorì tutti l'asetti. La solti si è riolta in braccio alla tempesta, un delusogno anneca insieme a chi si sono i denti di tanti e tanti compagni di altri. Lo poeta entra nell'animo dell'uomo in partenza, agatta di parole che mezzo tinge nella speranza e poi chi si, chi si spinge nella disgrazia, argomento che torna in questo tempo nostro, ma che ince cantato da Trento in maniera noa e sincara. Grazie Paolo, bella motivazione. Buonasera a tutti. Aia sonniatu una nai. Aia sonniatu una nai ricca di luci e di lustrini. Pal vedè cumpriti l'illusioni e l'attesa d'un domani di desigi e di voltoni. Una nai sgaggiata, sciolta da livoni, che conosce la tratta magari in mezzo mari, e la traissata sighi una scia di sciuva che parti dall'unfarro desagatta, vel dei campi fioriti e diemi noi, d'una terra promessa colma di fantasie e d'asetti. E invece, il traghetto l'è toccata una valca minori, che na eli e che na ento in puppa, in balia di lundi e di tempeste, con compagni di aglio assentati, strinti e pri di esti. E quando alta è l'onda, chi lo ento se ne pesa, non si di l'orizzonte, la valca pari allovato a resa, che l'impeto l'estro la sprofonda e se l'inguddi non sempre pattorralla picciodea. Così, temuta a frea, che sto mare ha visto in tempi grei la meienti, in balconi ecchi, cuzze dei migranti e di famiglie in tre in circa di lupani, di brami e di sospiri, in viaggi longhi che nasolti contra un destino ingrato. E intanto manca un tratto che na vedesse tarra, sende soggetto a lundi, e la solti tragica che affarra l'animo e l'inquietud fatale, stravoltato, se confonde. Grazie. Ah, s'intendet? Como ja. E tando como mutimos a Antonello Isoni, Amara Primaera. Lezet sa motivatzione sempre Paolo. Amara primaera. Passan li stagioni di la ita, il lazzettu di lu pranu, chistu di li megliu disici, bramatu sempri da allonga, da candu cumanda lu arru e dugna simenzi a vruedda, sunniglia luci e calori noi. Brani sempri nicati chi turmentanu lu poeta, ammenti di giuintura, d'amori mai fiuriti, disici chi diventanu ingannii e si rioltanu dentro l'animu, chi s'avvia alla resa, avali chi lu tempu li dici di non poterlo aiutare. Forsi lu poeta ha tenuto troppo tempo cuatu a iddu matessi chistu malpassà. Lu disvelu, pal merito della poesia, forsi sarà sulleu e lu branu torrarà. Amara primaera. E ripalti di li mei inventi e di le me brami, cand ancora di luddastro li rami, sguttani lea di lo arro, e la noia imbarani cuati, la lemi tebbi, d'una ita torrata a nou. I le mei spiranzi e disici, comu gema taglio tento, cando un'ispicciata branili turrà spontificiata e patrona, padugna che via drummita caparali sorrai. Luci di brano, alimento e vita padugna creato, e pa me solo gruce e patimento. Amara cumpagna, che ad ogni arriata m'ammenta, stagioni e momenti nicati, allonga ambarati, da chi socchi toi niciosi, e da carigni di meli si mai mai sognati. Gre stagioni, che rancico mi lassa un assaggio, una spiranza ana, che oramai ingannia, e a si tu ti pigli scarraglia, in chi sti gucci, chi lo tempo non sbrama. Sa. Prova, prova, prova. Sa. Tando cumentzamos, benevènniu a totu, cumentzamos a lèzere sos votos. Lazi inoghe galu carchi adira e unu bellu solieddu si bos chistirides. Tando, sete ischedas votadas, inoghe aie che lu bie b'est puru s'aggiornamentu in tempus reale in anami de sos votos. Tando, lu nau su numeru de su giurau, eh? Su numeru, eh, su numeru. Tando, inoghe b'est componente della giuria popolare numero uno. Non bos dd'at nau Antoni, però sos votos si podiant dare puru a mesu, eh. Batter e mesu, sette e mesu. Cumetzamus. Acannu solu dulori, sette e mesu. Aia sunniatu nanai, sette e mesu. Amara primaera, sette e mesu. Cuddu imprassidu, sette. Fìgia chi mi preguntas, sette. Gherreri, sette. Intra, sette. Mese 'e naglià, sette e mesu. S'ispantu 'e sas ferradas, sette. Si apo cumprendiu bene, custu est su numeru duos. Ei, giurau popolare numeru duos. Acannu solu dulori otto. Aia sunniatu nanai deghe. Amara primaera sette e mesu. Acudi Santu, eh. Cuddu imprassidu sette. Fìgia chi mi preguntas sette. Gherreri sette. Intra ses e mesu. Mese naglià sette e mesu. S'ispantu 'e sas ferradas ses. Giurau numeru tres. Acannu solu dulori sette. Aia sunniatu nanai otto e mesu. Amara primaera sette. Cuddu imprassidu otto. Fìgia chi mi preguntas oto, Gherreri sete, Intra ses, Mesenaglià sete, S'ispantu 'e sas ferradas oto. Giurau nùmeru bàtero. Acannu solu dulori deghe, Aiat sunniatu nanai oto, A mara primaera oto, Cuddu imprassidu sete, Fi Gherreri deghe, Ah no, Fìgia chi mi preguntas no, e mi so fundiu cudda de non lèzere in nuscu de 'ida in frore. Tando, Fìgia chi mi preguntas ses, Gherreri deghe, Intra, ses, Mesenaglià, nobe, S'ispantu 'e sas ferradas, oto. Giurau numeru chimbe, Acannu solu dulori, ses, Aiat sunniatu nanai, oto, A mara primaera, ses, Cuddu imprassidu, ses, Fìgia chi mi preguntas, oto, Gherreri, sete, Intra, sete, Mesenaglià, ses, S'ispantu 'e sas ferradas, sete. Giurau nùmeru ses. Acannu solu dulori, ses. Aiat sunniatu nanai, oto. A mara primaera, oto. Cuddu imprassidu, nobe. Fìgia chi mi preguntas, ses. Gherreri, deghe. Intra, nobe. Mesenaglià, oto. S'ispantu 'e sas ferradas, ses. Como s'ùrtima ischeda de custa prima tirada, nùmeru nùmeru oto a su sete non nd'at torradu tando. Giurau nùmeru oto, Acannu solu dulori ses e mesu. Aiat sunniatu nanai oto e mesu, a mara primaera sete, cuddu imprassidu sete e mesu, fìgia chi mi preguntas, oto, gherreri, ses, intra, nobe e mesu, mesenaglià, nobe, s'ispantu 'e sas ferradas, deghe. Tando, ch'amus finidu sa prima Che b'est puru una, la podimus nàrrere, si biet in zosso, eh, sa classifica provisòria, primu aiat sunniatu nanai, po como e Gherreri e Mesenaglià segundos po como, dai. Tando como àteras tres cantzones, li tocat deretu a Giuanne Chessa a lèzere sa motivatzione de cuddu impràssidu Maistus de unu tempus de Vincenzo Pisanu de Assèmini. Non b'est la guasto deo, da. La guastas tue? Sa fozitta vintisete dell'Ardia 'e la festa narat, pustis de s'Ardia de su manzanu sa zente a festa. B'at bortas chi a narrer a narrer su chi namus S'isprìndula de paràula nada inditat su càrrigu de sentidu de sas intragnas. Sa zente s'istringhet, relatat, ammutat, rasat e pranghet. Su cantadore de s'impràssidu nde faghet un'abboju umbe fartat sa pupa de chie nd'est s'abbiada, s'ammentu. Una gringa de bratzos chi chinghen in s'Àrdia de su sentidu chi sighit e arribat. Istibritan sos caddos e si nde gosan sos suores, sos intinos, sos mummutos e utos, su connotu. Cuddu impràssidu, maistus de unu tempus. Cuddu impràssidu chi in sasas no scidia, no pensaia chi podessit èssiri s'ùrtimu fatu de poesia. Ddoi fiat armonia intre sonus e fueddus, de poetantis bècius e àterus noeddus in boxis a cuncordu, chi artziànt a piziolus prondendi conca a sa luna versus andendi a bolu in s'àiri. Chi artziant arretronendi che ferrus de cuaddus currendi s'Ardia cun furori a fua intre notis de crarori. De cudd'impràssidu abarrat intre tòchidus surdus immoi vetti vetti dolori acapiau a trinitus fridus e sentidus cun cantus de passioni de cantoris e cantoras de lìnguas ammajadoras famadas. Fèminas pretziadas comente arrosas, fragosas ingespiadas cabiddadas a sa bellesa, stèrridas in d'una mesa longa e manna po ndi fai cenàculu, miràculu de spantu, cun versus a nutrimentu de s'ànima in poesia, comente arramadura colorida ghetada spartzinada a intre s'imperdau de sa 'ia, de cuddu impràssidu mannu de su maistu, po dispidida e po vida abarrat intre s'ànima s'arregordu de milla e milla nodas e boxis in d'unu cantu tristu a cuncordu. Teni a punta Elia. Eliano tanto che namu Andrea Belletto mi prepara. Mentòsigu in ispèrios costoit sa torrada a su pregontare in cussu geo ch'est isse, addolimadu dae s'isvanèssida crae de su callitu chi iscanzet gianna a tratas de sa fiza. S'imbentu, su nàrrere, in pes e cambas de cantone ponen atza a trumuzones malagradèschidos, impitende d'argusa a meigare fertas. Paristiòrias. Non l'increschen in su 'eru che fàula chi son e maniza sessu de su sentidu chi a poderiu bundat de nèbidos pessos. Su puntale de sa pinna arrodada, lèpia, iscurret in sinnos fitianos e connotos. Fìgia chi mi preguntas Fìgia chi mi preguntas cun ogos annugiaos su benidore it'est su chi mi parat? Cun sas carres pertuntas sos sentidos lantzaos m'arrejolo cand'issu non t'amparat. Non si podet cumprender cale grannu si betat totu est in coa de su fadu arcanu. Paret bonu a intender, ma a bortas ti prenetat cun istillos malèsigos, tiranu. Peleas fitianas, po me, fatu de ludu, sun che perdas acutzas in sa 'ia, pagas dies galanas a s'omine canudu, finas a s'ora de sa finitia. Si sa vida est istragu, no dda timo, 'e seguru, c'animu tengio jeo in sa cumbatta e giugo totu a tragu, in sa lughe 'e s'iscuru, bisongiosu de pane, de oro e prata. Ma mi serbint ancora sos alentos antigos, cun su dilliriu de sa gioventude, po chi su male fora chi larghe e sos castigos e tue potzas bivere in salude. Dae su samben meu ti torren sos ardiles, cussos chi ti frorian in sas manos, e si mudet s'anneu in rosas beraniles, po grillandas de annos prus ufanos. Andrea Meleddu de Sorgono. E chie nd'at torradu a bìdere sonetos in sos cuncursos de poesia? In custu sinnaladu in mesu a sos deghe, a sas deghe, unu gherreri s'atrivit in torradas de oriolu, s'atrivit che a su poeta. O est su poeta matessi chi tenet de issolver sas cadenas trobojadas? In s'ora chi sa duda nos abarrat. Nos cuntentamus de prene su sentidu cun d'unu limbazu chi no est su limbazu 'e cada die. E leghende a boghe istirada sonos chircados unu pro unu, sortidos a pare in d'unu sestu mètricu sena peruna trambucada, gosamus. Suvenit a piottu cada tronu, serentes in su frittu 'e sos impuros, ma finas sos atumbos cando mudos colluman sas aeras in distonu. Addura como in pasu sena sonu de tintinnosos tribulos attudos, unu gherreri cun pensos frontudos ch'imberghet s'istracchedesa in su perdonu. Cun d'unu ferru in manos turmentadas s'atrivit in torradas d'oriolu dissolver sas cadenas trobojadas. Ammentos cun pantumas de su dolu li lassan pustis lepidas peadas s'amargu 'e sa durcura in disconsolu. Tando torramus a A sos votos semus a su giurau numeru noe, ateras sete, a non nde lezimus? Acannu solu dulori, oto. Aiat sunniatu nanai, oto e mesu. A mara prima era, oto e mesu. Cuddu imprassidu, oto e mesu. Fìgia chi mi preguntas, noe. Gherreri, sete. Innus, Intra, oto e mesu. Mesenaglià, oto e mesu, s'ispantu 'e sas ferradas, noe. Tando, giurau numeru deghe. Acannu, solu, dulori, battero. Aiat sunniatu nanai, chimbe. A mara primaera, ses. Cudd'imprassidu sete, fìgia chi mi preguntas battero, gherreri oto, intra noe, mesenaglià battero, s'ispantu 'e sas ferradas battero. Giurau numeru undighi. Innoe po no isbagliare l'at iscritu in numeru e in literas puru, eh. Acannu solu dulori, ses. Aiat sunniatu nanai, sete. A mara primaera, oto. Cudd'imprassidu, sete. Fìgia chi mi preguntas, sete. Gherreri, noe. Intra, noe. Mesenaglià, ses. S'ispantu 'e sas ferradas, noe. Giurau numeru doghi. Acannu solu dulori, sete e mesu. Aiat sunniatu nanai, ses. A mara primaera, sete. Cudd'imprassidu, oto e mesu. Fìgia chi mi preguntas, sete. Gherreri, sete e mesu. Intra, sete. Mesenaglià, battero, s'ispantu 'e sas ferradas, ses e mesu. Giurau numeru treghi. Acannu solu dulori, sete e mesu. Aiat sunniatu nanai, oto. A mara primaera, oto e mesu. Cudd'imprassidu, ses e mesu. Fìgia chi mi preguntas, chimbe e mesu. Gherreri, chimbe. Intra, ses e mesu. Mesenaglià, ses. S'ispantu 'e sas ferradas, sete. Giurau numeru batòrdighi. Acannu solu dulori noe e mesu, aiat sunniatu nanai oto e mesu, a mara primaera oto, cudd'imprassidu sete, fìgia chi mi preguntas sete e mesu, gherreri sete e mesu, intra noe, mesenaglià oto e mesu, s'ispantu 'e sas ferradas noe e mesu. S'ùrtima de custu ziru, giurau numeru bìndighi. Acannu solu dulori, sette, Aia sunniatu una nai, nove, Amara primaera, sette, Cudd'impràssidu, sette, Fìgia chi mi preguntas, sette, Gherreri, otto, Intra, sette, Mesenaglià, otto, S'ispantu 'e sas ferradas, nove. Ambiau carchi cosa tantu. A pustis de batòrdighi ischedas. Ignatu Nanai a innantis, a pustis amus is e duas a intra e is e tres paris sun Gherreri e is ispantu 'e sas ferradas. Como b'est Giuseppe Angelo Puliga de Nughedu Santa Vittoria Cun sa poesia Intra, Gianni Meloni ne. Salude a totus, bene 'ennios a custu atobiu. Sentza isterrer chistiones longas, jeo puru cherzo torrare gratzias a su sotziu de Santu Antinu e a su sotziu de sa Pro Loco po custa imprenta e torrare gratzias a chie at triballadu meda comente Frantziscu Frau, un'imprenta chi est lompia a sa 'e chimb'annos, chi no sun pagos, E no sunt pagas chimbantasete poesias retzias in custu cuncursu, no poesias comente sutzedit a bortas logudoresas ebbia, ddu seis bidinde, poesias de òmines e de fèminas, rimadas e in versu isortu e in versu lìberu, poesias in tataresu, in gadduresu e in campidanesu. Faghet veramente piaghere. Cun Antoni Brundu e cun Liboriu ja nos connoschimus da ora. Aer triballau in zuria cun zuraos comente Zuanni Chessa e Paulu Russu po me est bistau unu piaghere e un'onore. Zuraos cumpetentes, iscortas bonas de sa poesia e de sa limba sarda. Sa motivatzione. Intra. Unu babbu chircat sa fiza. L'isettat a torrare mancari chi sa zente no l'atzettet prus, ca at cambiau vida. La mutit cun versos dìligos e paràulas durches, assimizèndela a una nue e a una foza. Finas sa losa la cheret fraigada dae sa fiza po si corcare a intro bestidu de isposu e torrare a gosare cun issa, in sònniu. No b'at òdiu po sa zente chi abbenzat in custas sestinas bene postas, petzi su cantu lastimosu de unu babbu tristu. Intra. Ca torrada ses. Intra. Ca torrada ses deris inchinau issas ant narau cosas lezas. Su mundu est a pitzu a fundu ite cres? Si podes tue mancari cua cua beni non ti che fuas. 'Olande cun su 'entu pasa unu momentu crara nue. Che macca sola riet sa zente a costaos, poddidos coloraos e lara sucarosa de femina diosa si ti biet. Naraddi fiza solu po piedade e comente istades istringhende sa manu a cussu pilicanu malaghiza. So pentzande cun animu afrantu mi paret un'ispantu d'aer fatu pecau in su tempus fadau nannigande. A cras tando, ca in su coro fertu ddu lasso sì apertu su giannile ancora, intra de bonora, si nono, cando? Fraiga sa loza in custu aposentu, po mi fai cuntentu bestimi de isposu, ca ballamus de bresu 'irde foza. Mutimus como a Vittoria Anna Perotto de de S'Alighera. Mese Nallà, sa catzone. Sa cantadora diat chèrrere iscire ite b'at a palas de sa làcana de sos sensos e de su connotu, afranzare su chi no at mai tentu, su benidore. Ma un'iscuta 'e traschia li pibilisat ammentos e sentidos chi nche l'imberghen in sa pitzinnia, a cando sas campanas de Santu Micheli las ferritaban sas oras dae s'ismurzu a su pistizone cotu a sero in su brodu de pische de su mesudie. Chene èssere lastimosa, fintzas brullande chin sa limba porcheddina de tzia Mena, bisandelu torrat importu a su tempus colau, tempus bisadore, tempus chi depimus sichire a bisare. Bonas sardas. Bonas sardas a tots e a totas. Mesa Analià. Calchi vagara T'amunta la veglia de anà mesanalià, la mirara ancravara l'orizzonte, ninara del so de la mar. Un bafonio s'alza ascutinant los pensaments e lo racolt s'aguta os codos, carigna il batiri senza interruziò. Sona la campana, fa festa San Michel, tocca las oras, sagnant lo dia, a smulzà paurit en sopa de llet amb l'Ave Maria, copazza de peix al toc del migdia, davalhar a portalheta on la xeta ompriva el poal, brincar raganal a la gualdara. Cia Filumena, com sempre ciarara, amb el seu alguerés arranjat. Bene, tona en domo, que passa su cristoni i ta fa il suret. Legu, sa mama e su sole, ta dona il resto, es perché ma voleva bé. Los notots dedicats ad la spagarza de una donna, vuit de un home senza costella, quand la terra e los dus lis era già svanira. Lo tocchi das oracions del vespra acompanhavan lo brou de peix del migdia, ont lo suquet al fòc trepijava l'agria. Somia, mai masatara, la raghina vital rinsi las pregas del cor. S'apenja ara esquena quan vòl rinàsher mentras lo silenci de la memòria tapala crar. Gràcias. Facciamo un'eccezione e la leggiamo anche in italiano, dai. Più in là. Qualche volta ti sale la voglia di andare più in là. Lo sguardo inchiodato all'orizzonte, cullata dal canto del mare. Un temporale improvviso si alza, scuotendo i pensieri e il ricordo, seduto sulle spalle, accarezza la nuca continuamente. Suona la campana, fa festa San Michele, rintocca le ore segnando il giorno. Mangiare al mattino con il pane a dadi, in zuppa di latte con l'Ave Maria, zuppa di pesce al rintocco del mezzogiorno, scendere al portone del rubinetto, riempire il secchio, giocare a saltare sul fossato per strada nell'attesa. Signora Filomena, come sempre affacciata con il suo algherese rimediato. Tesoro, torna a casa che passa il basilisco e ti fa il fischio, poi la mamma del sole ti dà il resto. E perché mi voleva bene. Nove rintocchi delicati allo spegnersi di una donna, otto per un uomo senza costola, quando già a loro era lieve la terra. Il rintocco delle orazioni al vespro accompagnavano il brodo di pesce del mezzogiorno, ove la minestra sul fuoco calpestava allegria. Sogna mai domata la radice vitale tra le pieghe del cuore, si fissa sulla schiena quando vuole rinascere, mentre il silenzio della memoria ti parla chiaro. Ettore Costaggiu de Posada. E Gianni Meloni che lezet sa motivatzione. S'ispantu 'e sas ferradas de Badu 'e Carros. In s'isserru de una presone su tempus no colat lestru e sa mente si 'ortulat chirchende sa libertade in unu sònniu chi fortzis no at a tenner cumprimentu, ma su sònniu ebbia podet ghiare s'òmine a fora 'e s'acorru, li podet illebiare sa curpa e li podet ammustrare s'ispantu cuadu de sa bellesa chi no podet bìdere. S'ispantu 'e sas ferradas de Badu 'e Carros. Sa lughe soliana 'e sos manzanos m'istampat sas ferradas in su lettu, caentendemi chin dechidu ghettu sa tramatta umbe amparo donz'ispera fintzas a s'ora mùrina 'e su sera da chi fuit a sitos prus lontanos. Cumparit tando nìdida sa luna, lampa 'e su notte iscurigosu e chettu, mill'isteddos la chintan in su nettu chelu umbe tramas de futuru intesso e umbe imbasto ordidos si resesso chin filaduras brainas de fortuna. E dae sa cabitta 'e custu lettu atatto de penseris cudda nue ch'in libertade e a su beni e fue Mi robat sas iscutas de turmentu in muda 'e riccas miras d'ausentu chi mi carignan su palpitu in pettu. Battidos chi si perden donzi intantu in sos cuadros de su chelu asulu, suspinde che sos bentos briu e sulu pro chi mi sanen pessu, animu e purpa, lizerende su pesu 'e cudda curpa chi de su mundu m'at brivu s'ispantu. Tando como, gratzie a Ostaggio, como sighimos cun sette ischedas, sas poesias che l'amus lezias, mancat ebbia cudda de Santu Gantine, sette ischedas, poesia de Santu Gantine e premiatzione puru, e poi sighimus a lezer sas urtimas ischedas. Tando, giurau numeru seghi, Acannu solu dulori, ses. Aia sunniatu nanai, ses. Amara primaera, nobe. Cudd'imprassidu, ses. Figgia chi mi preguntas, sette. Gherreri, ses. Intra, ses. Mesenaglià, otto. S'ispantu 'e sas ferradas, ses. Giurau nùmeru deghesete, Acannu solu dulori sete, Aia sunniatu nanai ses, Amara primaera ses, Cudd'imprassidu ses, Figgia chi mi preguntas sete, Gherreri nobe, Intra ses, Mesenaglià ses, S'ispantu 'e sas ferradas otto. Giurau nùmeru degheotto. Acannu solu dulori ses. Aia sunniatu nanai sette e mesu. Amara primaera bàtero. Cudd'imprassidu chimbe. Figgia chi mi preguntas ses e mesu. Gherreri otto. Intra nobe. Mesenaglià, batter e mesu, s'ispantu 'e sas ferradas, sette. Giurau ischeda numeru deghennoe, acannu solu dulori sette, aia sunniatu nanai otto, Amara primaera, sette, cudd'imprassidu, sette e mesu, figgia chi mi preguntas, nobe e mesu, gherreri, nobe e mesu, intra, sette e mesu, mesenaglià, sette e mesu, s'ispantu 'e sas ferradas, nobe e mesu. Che semus a su numeru bintunu. Acannu solu dulori otto, aia sunniatu nanai nobe, amara primaera otto, cudd'imprassidu sette, figgia chi mi preguntas nobe, gherreri otto, intra sette, Mesenaglià sete, S'ispantu 'e sas ferradas nobe. Giurau ischeda numeru bintitres, Acannu solu dulori ses, Aiat sunniatu nanai nobe e mesu, A mara primaera chimbe e mesu, Cudd'imprassidu ses, Figgia chi mi preguntas otto, Gherreri chimbe, Intra nobe, Mesenaglià ses e mesu, S'ispantu 'e sas ferradas otto e mesu. Ischeda numeru bintibattero, Acannu solu dulori chimbe e mesu, Aiat sunniatu nanai ses e mesu, A mara primaera chimbe, Cudd'imprassidu ses, Figgia chi mi preguntas ses e mesu, Gherreri sette, Intra sette, Mesenaglià ses, S'ispantu 'e sas ferradas sette e mesu. Mesenaglià ses, S'ispantu 'e sas ferradas sette e mesu. Ti los torro a narrer. De totus, acannu solu dulori chimbe e mesu. Aiat sunniatu nanai ses e mesu. A mara primaera chimbe, cudd'imprassidu ses, figgia chi mi preguntas ses e mesu, gherreri sette, intra sette, mesenaglià ses, s'ispantu 'e sas ferradas sette e mesu. Como nos arrimamus. Sandro Biccai. Sandro Biccai, sa motivatzione mi paret Gianni l'as fata, beru? Beh, essende su premiu ispeciale po s'Ardia. Sandro Biccai. Abarramus. A ch'arribare Sandro Biccai. Sa poesia chi at binchiu custa setzione de Santu Antinu, sa setzione ispeciale, tenet a titulu Ardias bisos. Lezimus sa motivatzione. Sa promissa, sa timoria e sa cuntentesa de sa prima pandela. S'isettu est longu, ma s'Ardia che colat in presse cun sa ghia de Santu Antinu. A intro de una 'isione lèbia de cadderis antigos, caddos nodidos, pedidores e devotos in sa corte, una 'isione ispantosa e amiga chi abarrat in s'ammentu che prenda. Grazie Gianni de sa motivatzione, saludo saludo totu su pubblicu e saludo naturalmente sa giuria. Naran chi in Sedilo sos cadderis chi partecipan a s'Ardia sian solu sedilesos, ma no est beru ca deo apo partecipadu a s'Ardia E quindi como lu cumprendimus poite. Tocat de essere in duos ca est bentu meda e disturbat custu 'entu. Bae como, mi narat una 'oghe, e chi siat su santu, penso e creo, dae sos altos chelos torra inoghe. In punta 'e lantza tando imbuco deo e manizende briglia cun isprone A totu coddu sa calada leo. Chena timmer ne pedra ne contone, ca s'insigna mi faghet atrividu in d'una mi ch'agato in s'ispuntone. Totu s'animu, in coro costoidu, sutta s'arcu bi ponzo e dae inie a sa creggia ch'imbatto cun sentidu mi signo e solu tando a lughe die M'abbizo de sos àteros cadderis chi curtu deven aer fatu a mie. Tentos a banda da sos fusileris chi sian issos mannos o piseddos, asi non paren nòbiles gherreris. Distingo calicunu 'e sos zuncheddos, Giuassantos Cuscusa cun Pillottu, Cardeu cun Lunzinu, sos Pepeddos. In mesu, Pedrigheddu su devotu, arrivadu che sempre da costera ca de cumprire tenet unu votu. Predil Marras e Pinna in preghiera, acumpagnan Carboni su retore cun sas bunneddas longas a cambera. Istantonis chi calchi pedidore, offesu in sa carena o in sa mente, a manos tesas chinghet su dolore. A duas alas si chirrat sa zente, cando veloce comintzat in tundu a facca a cregia a passare serente. Cun Torpedone ch'avantzat segundu, a pagu trettu, Cadredda Reina, sende paritzos sos caddos in fundu. Ma s'altudda m'attraessat s'ischina, cando a fiottu lassamus su forte e sa muredda tenimus bighina. Ca Sant'Antine s'accherat in sorte t'apo cuntzessu sa prima bandela e nessi in bisos lassa chi t'iscorte che prenda custa notte tenela. Su premiu bi ddu jat sa presidente de su Sotziu Sant'Antinu e tanti auguri. Tando ùrtimas deghe ischedas e gai detzinimus chie ocannu at bintu primu, segundu e tertzu prèmiu su cuncursu de Santu Antinu. Deghe ischedas galu. Giurau numeru bintighimbe, Acannu solu dulori, sete, Aia sunniatu nanai, nobe, A mara prima era, ses, Cuddu imprassidu, ses, Fìgia chi mi preguntas, oto, Gherreri, nobe, Intra, ses, Mesenaglià, sete, S'ispantu 'e sas ferradas, deghe. Giurau numeru bintises, Acannu solu dulori, ses, Aia sunniatu nanai, oto, A mara primaera, oto, Cuddu imprassidu, ses, Fìgia chi mi preguntas, ses, Gherreri, oto, Intra, nobe, Mesenaglià, oto, S'ispantu 'e sas ferradas, nobe. Giurau numeru bintisete, Acannu solu dulori oto, Aia sunniatu nanai, sete e mesu, A mara primaera, oto e mesu, Cuddu imprassidu, sete, Fìgia chi mi preguntas, sete e mesu, Gherreri, ses, Intra, sete, Mesenaglià, ses e mesu, S'ispantu 'e sas ferradas, oto. Giurau numeru binti bintotto. Acannu solu dulori, oto. Aia sunniatu nanai, oto. A mara primaera, sete e mesu. Cuddu imprassidu, nobe. Fìgia chi mi preguntas, ses. Gherreri, sete e mesu. Intra, ses. Mesenaglià, sete. S'ispantu 'e sas ferradas, oto e mesu. Giurau numeru bintinoe. Acannu solu dulori, oto e mesu. Aia sunniatu nanai, sete e mesu. A mara primaera, nobe. Cuddu imprassidu, sete e mesu. Fìgia chi mi preguntas, sete e mesu. Gherreri, sete e mesu. Intra, oto e mesu. Mesenaglià, sete e mesu. S'ispantu 'e sas ferradas, sete e mesu. Che semus a ischeda numeru trinta? Trinta, eja. Is nonnos sunt in ordine, tando Nemi sa prima gai la criamus. Acannu solu dolori. Acannu solu dolori sete. Aia sunniatu nanai. Aia sunniatu nanai deghe. Amara primaera. Amara primaera nobe. Cuddu imprassidu. Cuddu imprassidu nobe. Fìgia chi mi preguntas. Fìgia chi mi preguntas deghe. Gherreri. Gherreri sete. Intra. Intra oto. Mesenaglià ses. S'ispantu 'e sas ferradas ses. Trintunu nde mancat battero. Tando, acannu solu dulori, sette. Aia sonniatu una nai, sette. Amara primaera, nobe. Cuddu imprassidu, deghe. Fìgia chi mi preguntas, otto. Gherreri, otto. Intra, sette. Mesenaglià, sette. S'ispantu 'e sas ferradas, otto. Trintaduos. Acannu solu dulori, nobe. Aia sonniatu una nai, otto. Amara primaera, ses. Cuddu imprassidu, chimbe. Fìgia chi mi preguntas, sette. Gherreri, nobe. Intra, otto. Mesenaglià, nobe. S'ispantu 'e sas ferradas, otto. Penùltima. Nùmeru trintabattero. Acannu solu dulori, ses. Aia sonniatu una nai, ses. Amara primaera, otto. Cuddu imprassidu, battero. Fìgia chi mi preguntas, otto. Gherreri, sette. Intra, sette. Mesenaglià, chimbe. S'ispantu 'e sas ferradas, sette. Ùrtima ischeda. Giurau nùmeru trintachimbe. Acannu solu dulori, sette e mesu. Aia sonniatu una nai, nobe. Amara primaera, otto e mesu. Cuddu imprassidu, ses e mesu. Fìgia chi mi preguntas, sette e mesu. Gherreri, ses e mesu. Intra, sette. Mesenaglià, sette e mesu. S'ispantu 'e sas ferradas, otto. Ch'amus finiu, Antoni, deh. Duncas, at bìnchidu, at bintu. Aia sonniatu una nai chin duchentobarantatres puntos. Su duos est arribbadu, est arribbada sa 'e duas s'ispantu 'e sas ferradas chin duchentobaranta puntos e mesu e sa 'e tres Gherreri chin duchentotrintabator puntos. Como sos sos poetas chi sun Mutimus a innantis sos mentzionados chi benin a si nde ritirare su prèmiu. Acannu solu dolori Giuseppe Tirotto. No, semus mutinde sos de sos mentzionados. Ammentamus chi chini at bintu unu de sos primos tres prèmios est andat intrat comente mentzione. Giuseppe Tirotto de Casteddusardu. Chie premiat? Un'iscuta 'e manos pro Giuseppe Tirotto. Amara Primaera Antonello Isoni de Palau. Ateru viazitu longu custos poetas pro nde bennere a inoghe. Chie dat su premiu? Consegna il premio. Pietro Carta dat su premiu a Antonello Isoni. Duncas non b'est Vincenzo Pisanu, non nd'isco si b'at calicunu chi li podet ritirare su premiu a Vincenzo Pisanu, si no nos li ponimus a un'ala e li damus impena lu bidimus. Eliano Cau, Fìgia chi mi fìgia chi mi preguntas. Cando mutimus a sos primos tres torramus a lèghere sas catzones issoro. Duncas non bos nch'andedas. Dat su prèmiu semper Pietro Carta. Puliga intra. Giuseppe Puliga est benniu de de inoghe, de s'atera ala 'e su lagu, de de Nughedu. Chi l'intregat su premiu? L'intregat su premiu Frantziscu Brau. E Vittorio Anna Perotto, chi nd'est bennia de S'Alighera. Mes e Nallà. Pietro Carta li dat su prèmiu. Eja. S'ammaniet a torrare a lèghere sa catzone Andrea Meleddu de Sorgono, gherreri. Su 'e tres prèmios. At picadu su 'e tres, Andria. A Vittorio Anna Perotto l'intregat su prèmiu Pietro Carta. Andria, cale leghes sa catzone tua e a pustis intregamus su prèmiu. Eja. Tando, gràtzias meda po sa votatzione e a largos annos cun salude. S'intendet? S'intendet? Suvenit a piottu cada tronu, serentes in su frittu 'e sos impudos, ma finas sos antumbos cando mudos colluman sas aeras in distonu. Addura como in pasu sena sonu de tintinnosos tribulos attudos, unu gherreri cun pensos frontudos ch'imberghet s'istrachesa in su perdonu. Cun d'unu ferru in manos turmentadas s'attrivit in torradas d'oriolu d'issorver sa cadenas trobojadas. Ammentos cun pantumas de su dolu li lassan, pustis lepidas peadas, s'amargu 'e sa durcura in disconsolu. Pietro Carta l'intregat su prèmiu. Mutimus como a s'Ispantu 'e sas Ferradas Ettore Costàgiu de Pasada. Su dos prèmios. S'ispantu 'e sas ferradas de Bade Carlos. Sa lughe soliana 'e sos manzanos m'istampat sas ferradas in su lettu caentendemi chin dechidu ghettu sa tramatta umbe amparo donzi ispera fintzas a s'ora mùrina 'e su sera daghi fuit a sitos prus lontanos. Cumparit tando nìdida sa luna Lampa 'e su notte iscurigosu e chettu, mill'isteddos la chintan in su nettu chelu, umbe tramas de futuru intesso e umb'imbasto ordidos si resesso chin filaduras brainas de fortuna. E dae sa cabitta 'e custu lettu attatto de penseris cudda nue ch'in libertade e a su beni e fue mi robat sas iscuttas de turmentu in muda 'e riccas miras d'ausentu chi mi carignan su palpitu in pettu. Battidos chi si perden donzi intantu in sos cuadros de su chelu asulu suspinde che sos bentos briu e sulu pro chi mi sanen pessu, animu e purpa, lizerende su pesu 'e cudda curpa chi de su mundu m'at brivu s'ispantu. E mutimus como a Aia Sonniatu una Nai Gianfranco Garrucciu, su binchidore de custu prèmiu de ocannu. A Ettore Costàgiu l'at intregadu su prèmiu Pietro Carta. Cosa dire? Una soddisfazione credo tripla, quadrupla, vincere in questo modo, essere classificato tra i primi 10, poi mettersi a confronto di una giuria popolare di 35 credo, 35 insomma evidentemente nella poesia qualcosa c'era, insomma, grazie all'organizzazione, grazie alla giuria, ai giurati tecnici e a quelli, diciamo così, come li avete chiamati, popolari, ecco, come veniva. Leggo la mia poesia se riesco a vedere. Tengo il microfono? No, no, grazie. Emozione permettendo adesso. Aia sonniatu una nai. Aia sonniatu una nai ricca di luci e di lustrini. Pa vidi cumpriti l'illusioni in l'attesa d'un domani di disici e di vultoni. Una nai sgaggiata, sciolta da li funi, chi cunnosci la tratta macari in mezzu mari. E illa traessata sighi una scia di sciuma chi palti da un farru undi s'agatta velde campi fiuriti e ghiemi noi, una terra promissa culma di fantasie e d'asetti. E inveci lu traghettu l'est tuccata una barca minori chena ili e chena entu in puppa, in balia di lundi e di timpesti, cun cumpagni di iaggi assentati pri di esti, strinti e pri di esti, e candu alta è l'unda chi lu entu si nde pesa, non s'idi l'orizzonti, la barca paria lu fatu a risa, palchi l'impitu lestra la scuffunda e si l'inguddi non sempri pa torralla a Giudea. Cussì timuta a frea, chistu mari at vistu in tempi grei la meienti, in balconi ecchi, cuzzi, di migranti e di famiglie intrei, in circa di lu pani, di brami e di sospiri, in viaggi longhi, chena solti, contra un destinu ingrattu. E intantu manca un trattu che na videssi tarra, sende suggetta l'undi, illa solti tragica ch'affarra l'animu e l'inquietud fatatu, straultatu, si cunfundi. Grazie.